Taddart At Buḥriq. Ass-agi d ttebgita. Akka tettwalim. C'est très animé. Aṭas les invités. Ḥefla-yagi-nwen, taddart-nwen ass-agi. Ncallah ad tgerrez, ncallah ad teffeɣ bien, akken i nettmenni. Ça va, yeqwa lɣaci, akka wala. Alhamdulillah, ça va. C'est un signe de réussite normalement, yernu txedmem une semaine complète. Ouais, tranquille. Tqedcem akk, oui, c'est bon. Ouais. Ça va très bien. Eh ben, merci. I kečč a Ǧilali? Kini, amezwaru merḥba yes-k. Acḥal i k-ẓriɣ ara, merḥba yes-k. Aṭas. Voilà. Nekk ssmana kamel ulac-iyi dagi lexdam. Lliɣ leɛca, wwḍeɣ-d leɛca, tameddit n wass, wwḍeɣ-d, gguliɣ-d, nniɣ-as aql-iyi yid-wen. Ad récupérer ayen iruḥen. Ba, amen-iyi a Muḥend Saɛid, leɛca, imi walaɣ annect n lɣaci di ddiq merra tqeddec, ad d-aɣ-d imeṭṭawen. Mi ad tḥeḍreḍ leɛca, imsawen taddart akk dagi, tella la remise des prix, lmusabaqa ddiniya, yani lkas n ccix, les prix wid irebḥen, lauréats, mbeɛd, imi ifuk ccix, d'habitude ad kkren ad ṣubben s axxam. Nous, kan lɣaci akkenni, file indienne d asawen n lakul. Tout le monde. Merra lɣaci. Mais c'est quelque chose d'émotionnel, hein. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Qedcen akk medden, kkan akk medden, bravo. Dagi ssewwayen, c'est des cuisiniers akk taddart, professionnels. Amek, comment ça se passe? Yewwa neɣ mazal? Wallah. Acḥal yid-wen i yessewwem dagini? Trois. Tlata yiwen. Ɛawnen-aɣ des jeunes-agi, bien sûr. Trois cuisiniers, taddart. C'est des professionnels. Extrême. Txeddmem anda nniḍen la cuisine? Tout le monde, si tu veux. Wallah. Même à Paris. Ah, bah, très bien. Ah, bah, yeɛni Rebbi. Yeɛni Rebbi. Tagi d la stèle n ccuhada n taddart Buḥriq. Voilà. Donc il y a eu un dépôt de gerbe de fleurs. Akini.